Tripura Board of Secondary Education ni bisingtwi madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo jotono no porikha riyawino result rwjaknai hwnwi saklaima bai hasteni rwng swrwngnairok khatung khaja wngwi tongmani. Phiyaba 31 tarik July ni madhyamik result tei 1 tarik August 12 final rokni result rwmani ulo nukjakha madhyamik amjokmungo 81% hai tei class 12 ni amjokmungo 91% hai pass wngma bai tei pass wngya o student kwbangma rok kha dujak laikha hasteni kwbangma porinai rok. O kha dujak lukurokno hasteni waisa ba Teliamura, waisa ba Ompi, waisa ba Twidu tei Agartala o bo o choba tabuk pisarinai tungphla lainai kha dumani phunuk laijak. Kebo ba rwngnaikhungo deputation rwio, kebo ba lahar kasulaio, kebo ba lahar kotorma himlaio, tei police rok bo haino abono naiwi tongya, jorao kasulaio, jorao arrest khai tlango, obo haino tabuk hasteni halok. Abo haini bisingo kotorma koktwma wngkha Agartala ni Coronel Chowmuhani o NSUI ni twiphang bai gathering wngo kwbangma student rok. Aroni bisingo kebo ba police bai arrest khaijak thini o kharwi sak dukhu mankha, phiyaba chini Tiprajwk student khoroksa hinkai phatarni swbabo it bai khitarwi bokhorogo nangwi sak dukhu mankha thwi chachari wngwi. Kaisa rwng swrwngnai rokni sakao bahai khe it khitarwi bokhorok thwi phairwi man, obo tamo khaina naimani chukili, borokni bisingo bomo hai ur patirwi naimani chukili, abo bujiwi manlailiya andolon khainai rok tai nukjak sijak lukurok. Obono twi laino tini tunglaijak, tungphla laijak Agartala amchai. Agartala ni Coronel Chowmuhani o ra ra student rok phaiwi tini kwbangma borokni madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo je fail khaijaknai rokno pass khainani sanmung bai khorang chirikhok laimani. Phiyaba aroni bisingo arrest khainani thangwi police rok bai je romphre sokphre wnglaimani ulo sak dukhu manai kwbangma rokni bisingono bukhuk Tiprajwk khoroksa bokhorogo it khitarjagwi thwi chacha rwrw. Phiyaba borokno tabuk Agartala AD Nogorni police mato tlangwi tonijak kha. Tabuk sak joratwi o sak hamya wngjakno police rok naimani bo koktwma kwrwikho, koktwma saklaimani joratwi. Obo hai patimung bai hasteo o rwng swrwngnai rokni choba thwngrwngo da swlaijagwi thang, abono nainani tabuk hasteni halok rokno naiwi. Tamo khe obo hai rwng swrwngnai rokni chobao thangwi it bai khitarjagwi bokhorok patimani, obo hai patimung Agartala ni bagwi, hasteni bagwi belai kheno hamya sitra patimungni yapri barokmung hwnwi kha kalai tongo nukjak sijak lukurok. আপনারা জানেন না, শিক্ষামন্ত্রী জানানো হয়েছে, সাংবাদিক সম্মেলন করে জানাইতে যে আমরা আপনারা জানেন তো, তাহলে কেলিগা এমন করা হইতেছে, কেলিগা স্টুডেন্টের উপর হামলা হইতেছে। হ্যাঁ? আমরা লাইভ তো, এটা আমরা লাইভ, আপনারা তো শাস্তি, আপনারা আছেন, যে দিক থেকে ভুল করবো, এই দিক থেকে আয়া পড়বেন। তাহলে আমরা কিতা, আমরা কিতা? কিতা আমরা এখন? আমরা ওই তো না, আমরা এখানে দরকার বলে আরো 4-5 দিন থাকবো। আগে আমরা দাবি মানেন, আমরা all out pass করাই দেওয়া হোক, তারপরে আমরা এখান থেকে যাবো। কি করবেন কইরা? জেলো নিবেন? জেলো নিবেন? জেলো নিয়ে কিতা করবেন? কয়দিন রাখবেন? স্টুডেন্টরা কয়দিন রাখবেন জেলো নিয়ে? হ্যাঁ? কয়দিন রাখবেন? আমরা মাত্র 16-17 বছরের সব এখানে বেশি তো বলে 20, এর বেশি তো না। তাহলে আমরা লাইফটা কি? আমরা মাত্র টার্নিং পয়েন্ট। আমরা জবাব দিই, এখন জবাব দিয়ে যেতে হবে। আমরা টার্নিং পয়েন্ট। মাধ্যমিক, মাধ্যমিক। মন্ত্রী দরকার নেই আমাদের, আমাদের দরকার নেই স্টুডেন্টের প্রতি এত অত্যাচার, আমাদের দরকার নেই, দরকার নেই এরকম, এরকম পুলিশ দরকার নেই, দালাল পুলিশ দরকার নেই, কেউ দরকার নেই। চাই না, চাই না। পুলিশে স্কুল স্টুডেন্টের উপরে হাত তুলছে কি করে? স্কুল স্টেজের উপরে কেমনে করে হাত এই যে মাথাতে ফেটে দিল। উল্টা পড়বা, উল্টা পড়বা। একটু খাইতো জল দাও, খাইতো, খাইতো। খাইতো দাও। উড়া, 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 উড়া। বাচ্চা, তোমরা তো হাত দিও না, হাত দিও না, হাত দিও না। পুলিশ প্রশাসন, high, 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 high. Degree দে, তুই নাই গেলে দোকানো। হাসপাতাল, হাসপাতাল, হাসপাতাল যাও, নিয়ে যাও। এই, জল দাও, জল দাও, জল দাও। ইট কোথায় যাচ্ছে? ইট কোথায় যাও? ইট, ইট, ইট। ইট খিতারো। ইট খিতারো? হ্যাঁ। মুখটা দোয়া। সাকা তুই দে। আমি তুলে দিই। Bureau Report, Kok Tripura.